Tswv Yexus na, thaum kawg thiaj tau txoj sia nthawv mus ib txhis, ok. Peb koom siab es kuv thov Vajtswv na yom, kuv thov Vajtswv peb mam mus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, koj cov me tub me ntxhais tuaj rau koj lub Zoom ntawm no, ntawm Vaj Ntsuj Plig koj tes nug tus Tswv. Lub sij hawm no kuv yog koj tus tub qhe me dua ntais, kuv yuav muab koj txoj lus los pub rau koj cov tub cov ntxhais ntawm no, thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob hauv kuv lub siab. Txhua lo lus hais tawm tuaj kom yog koj li, yam tsis yog koj li na tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hlua txhob pub nkag tus hlwb hlwb ho, ua koj tsaug. Yam uas yog koj li thiaj cia mus rau lawv txhua leej txhua tus kom lawv noj qab nyob zoo, lawv yuav khaws tau koj tej lus cia siab mus pab lawv. Yam tsis yog koj li koj txhob pub mus nkag tej tus hlwb ho, muab hlawv kom ciaj hlua, ua koj tsaug. Yog thaum pib txog thaum kawg cia Tswv Yexus koj tus Ntsuj Plig coj txoj hau kev koj txoj koob hmoov rau koj lub cim tiv thaiv tom ntej tom qab pub ncig ob sab, kom peb ua tau tiav tus Tswv. Yog li txhua yam thov no thiaj tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amen. Haleluyas, zoo siab kawg nkaus hmo no rov qab tau los ntsib peb sawv daws thiab yuav muab Vajtswv txoj lus coj los pub peb sawv daws. Lub taub hau lus hmo no peb kawm yog kawm hais tias tus Tswv txoj kev thaj yeeb na, peb los kawm txog tus Tswv txoj kev thaj yeeb. Tus Tswv uas muaj txoj kev thaj yeeb, kev hlub, kev tab cuab, kev pab, kev txhawb nqa uas ua peb lub zog, tus ntawd yog peb tus Tswv uas muaj txoj kev thaj yeeb. Yeej tsis muaj ib tug tswv muaj txoj kev thaj yeeb li peb tus Tswv ntawm no na. Cia peb mus saib ua ke nyob rau hauv Ntawv Nkauj nqe 29, tshooj 29 nqe 1 thiab 3 na, 1 mus txog 3 na yom, saib Vajtswv txoj lus hais li cas rau koj thiab kuv peb hmo no hnub no na. Nws hais li no: Tus Tswv, koj yog kuv lub pob zeb, kuv hu txog koj, koj mloog kuv lub suab hu. Yog koj tsis teb kuv, ces kuv yuav cia li mus raug cov neeg, kuv cia li yuav mus raug cov neeg uas nyob rau hauv tub tuag, mus nrog cov neeg uas nyob rau hauv tub tuag teb ua ke lawm xwb. Nco ntsoov thaum peb thov peb tus Vajtswv, peb thov hauv peb lub siab tuaj, thov kom kawg dag kawg zog kawg siab kawg ntsws na. Yog peb thov es peb tus Tswv tsis pab peb, peb yeej paub tias peb tus Tswv tsis pab peb, peb yeej tsis dim, peb kawg mus nrog cov tuag nyob tub tuag teb nyob na. Yog li ntawd mas txoj kev ntseeg peb tsuas ntseeg tiag tiag na, peb thiaj tsis tau mus nyob li no na. Mas nws hlub peb, nws xav kom peb thov nws, peb pe hawm nws, peb qhuas nws na, ces nws pab peb, nws teb peb no na yom. Thov tig pob ntseg mloog thaum kuv quaj, thiab kuv quaj thov koj pab, thiab thaum kuv tsa tes thov koj, thov tuaj rau ntawm koj lub tuam tsev uas dawb huv na. Thaum yus mus pe hawm Vajtswv, yus quaj yus tsa tes thov yus tus Tswv ua ntej, thaum mus txog lub tuam tsev yus thov Vajtswv, yus thov Vajtswv ntawm lub tuam tsev, yuav tsum thov lub hauv siab dawb paug tuaj na. Rau qhov lub tuam tsev yog lub tuam tsev hauv ntiaj teb no sawv daws mus pe hawm yog ib qho chaw dawb huv rau peb tus Vajtswv, qhov chaw los peb sib ntsib na, nco ntsoov os. Nws tsis yog nyob hauv lub tuam tsev ntawm neeg ua, tab sis qhov ntawd yog qhov uas nws thiab peb chaw sib ntsib na. Ces koj mus thov lub sij hawm ntawd ces nws yuav teb koj na. Koj zoo mob zoo nkeeg, zoo toj zoo taug, zoo kev nyuaj siab ntxhov plawv, zoo kev nruj kev tsiv, koj kev txhawj kev ntshai yuav ploj rau ntawd, vim rau qhov tus Tswv kuv hais ntawm no nyob ntawm no, nws tuaj ntsib koj rau lub sij hawm ntawd. Amen. Thov tsis txhob coj kuv mus rau txim nrog cov neeg siab phem, nrog cov uas ua phem, cov uas ncauj lug zoo heev, cov uas ncauj lug zoo heev rau kwv tij zej zog, tiam sis muaj kev ntxub ntxaug hauv lawv lub siab. Kom Vajtswv cais yus, txhob cia yus mus nrog cov uas hais zoo zoo rau yus tab sis mas lub siab tsis nyiam yus na. O, koj niag ntseeg ntsuj plig, koj niag hais lus txawv txawv no. O, koj cov, peb tsis yog cov ntseeg koj li, koj ntseeg li ko mas koj tsis yog peb cov, koj txhob ua li ko no. Yus txhob mus nrog cov ntawd, kom tus Tswv pab yus es kom yus txhob los nrog cov ntawd xav li lawv xav, ua li lawv ua, coj li lawv coj na. Es kom Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob hauv yus lub siab es coj yus ncaj qha rau nws Vajtswv xwb. Koj txawm nrog lawv zaum los koj txhob nrog lawv ua lawv cov hauj lwm. Nco ntsoov li ntawd. Qhov no yog qhov kuv xav qhia rau peb kom peb paub, es kom peb thiaj txawj zam qhov phem uas yuav raug rau yus na yom. Yog li no lub ntsiab lus kuv coj tom ntej no hais txog lub hwj chim na yom, hais txog Vajtswv lub hwj chim na. Nyob rau ntawv Nkauj tshooj 29 nqi 7 mus txog 11 na, hais txog Vajtswv lub hwj chim. Tus Tswv lub suab ua rau muaj xob cig laim lias. Tus Tswv lub suab uas muaj xob cig laim lias na. Nej twb pom xob yom, los nag tshav ntuj, Vajtswv muaj tej yam uas phem ces nws tua, tua ntoo luaj tua pob zeb tej ntawd, ces nej pom ciag liab pes vog na, laim lias li ntag na yog. Nws lub suab ua rau tiaj suab puam ua zog koog. Nws coj lub tiaj suab puam Khades ua zog koog na. Rau qhov lub suab uas xob nthe mas yog koj nyob pem roob, nyob qhov do do, nyob qhov muaj hav zoov los yeej deeg daws na. Lub ntawd yog Vajtswv lub suab, yog Vajtswv tej tub txib, yog Vajtswv lub suab. Muaj ntau nqe Vaj Lug Kub hais tias xob thiab cua yog Vajtswv cov tub txib xa xov. Yog li ntawd Vajtswv mas muaj hwj chim kawg nkaus, nws nthe nrov npaum li xob ua ntawd, muaj ceem npaum li ntawd no na. Es peb yuav tsum txawj tsob hwm peb tus Tswv ntawm no. Tus Tswv lub suab coj tej ntoo qhib thiab lwg tej nplooj ntoo zeeg tag thaum sawv daws nyob hauv nws lub tuam tsev qw hais tias, thov kom Vajtswv tau koob meej. Thaum uas hnov Vajtswv lub suab nrov, hnov Vajtswv lub tshim los, hnov Vajtswv txoj kev thab cuab los, mas tsis yog li koj thiab kuv peb xav, tab sis nws los rau lub suab uas muaj ceem thiab muaj zog kawg nkaus. Cia kuv coj peb saib qho yog los rau ntawm koj tus kheej, es lawv cov tod tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tab sis koj muaj es los rau koj tus kheej, ces koj yeej quaj na. Mas lawv tsis paub tias yog koj quaj dab tsi, tab sis koj hnov Vajtswv lub suab es koj quaj. Quaj txoj kev zoo siab, txoj kev uas Vajtswv khuv leej yus na. Nco ntsoov li ntawd. Yog li ntawd mas peb cov uas muaj Ntsuj Plig no mas peb paub qhov ntawm no. Ho cov tsis muaj Ntsuj Plig, tsis raug Ntsuj Plig mas lawv tsis paub, ces lawv thiaj hais tias, ub, niag quaj taug, ub, niag npab niag vwm. Txawm yog lawv hais ntawd los rau koj rau kuv rau nej rau peb los nws tsis ua cas vim peb paub, peb hnov hauv peb lub siab. Cov uas ntseeg tiag tiag mas thiaj hnov tej ntawm no na. Yog cov tsis ntseeg, nws ntseeg li neeg ntiaj teb ua xwb ces nws yeej tsis paub tej no li, tsis hnov li na. Rau qhov Vajtswv tias, Vajtswv zais na, ces nws twb tsis muaj tus Ntsuj Plig nyob nws lub siab ces nws saib tas saib thiab los nws yuav tsis pom, nws mloog tas mloog thiab nws yuav tsis hnov, nws mus taug mus taug los nws yuav tsis paub na. Amen. Tus Tswv nyob ntawm nws lub zwm txwv kav tag nrho tej dej nruab tiv txwv huv tib si. Nws yog tus vaj ntxwv uas kav mus ib txhis. Rau qhov tias tus Vajtswv ntawm no yog tus tsim ib puas tsav yam, nws nyob ntawm nws lub zwm txwv nws kav tag nrho ib puas tsav yam, tshav ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tiv txwv. Nws tsis zoo li tej nom tej tswv tej huab tais kav nws daim av xwb na. Nws tsis zoo li ntawd. Tus Vajtswv kuv hais ntawm no nws kav ib puas tsav yam, nws yog tus tsim ib puas tsav yam. Amen. Tus Tswv muab tus zog loj zog nchav rau nws haiv neeg thiab foom koob hmoov rau lawv kom muaj kev thaj yeeb. Rau qhov yog koj ntseeg tus Tswv tiag tiag, koj raus nws dej, tso kev txog kev txhaum tseg, rau nws ntsuj plig dawb huv thiab luaj taws, koj lub neej hloov. Koj hlub kwv tij zej zog ib yam koj hlub koj lub cev, koj hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, koj tawm plaws nua tes hauj lwm ib yam li koj thiab kuv peb tuaj ntawm no. Tus Vajtswv ntawm no yog leej twg? Tus Vajtswv no Hmoob tias Vajtswv txoj lus ntsuj plig Tswv Yexus Khetos ntag. Uas Hmoob tias Yawm Saub, yog Hmoob tias Yawm Saub, ho cov Ixayees tias Yashua. Es kom peb paub tus tsim ib puas tsav yam yog tus no na, ces nws thiaj muab txoj kev thaj yeeb rau koj, lub zog loj zog ntshav rau koj, ces koj los ntsia koj, ub, tus niag dog dig xwb, tiam sis cov koj tsa tes ntiab dab dab khiav, tsa tes kho mob mob zoo, twb yog koj tau nws lub zog loj zog ntshav ntag. Koj kuv nej thiaj peb tau li no, peb thiaj ua tau tes hauj lwm. Amen. Nej twb pom lawm tias Tswv Yexus 12 tug thwj tim, thaum Tswv Yexus mus lawm, lawv cov thwj tim ntawd mas lawv Petus thiab Yauhas thiab Paulus lawv ua tau hauj lwm. Lawv tsa tau cov tuag sawv thiab os, nej mus saib zoo zoo. Lawv kho tau mob zoo, twb tsis yog lawv cev tes rau saum taub hau na, tsuas lawv mus tom no xwb, duab tshav ntuj los roos lawv, lawv tus duab mus chwv cov neeg mob pw tod xwb, cov neeg mob zoo tag nrho. Muaj zog npaum li no na. Nej tsum paub txog qhov no. Zaum no peb mus saib hais txog tus xib hwb uas muaj kev hlub na. Tus xib hwb uas muaj kev hlub na, yog peb hais txog tus xib hwb muaj kev hlub na. Ces peb yuav pom tus tsis muaj kev hlub nyob nrog thiab no na. Ok, qhov no yog hais txog tus xib hwb uas muaj kev hlub. Nws hais li no, nyob rau hauv Yauhas tshooj 10 nqe 10 mus txog 12, nws hais li no: Tub sab tuaj ces yuav tuaj tua, tuaj nyiag, tuaj tua thiab tuaj ua kom puas tsuaj xwb. Tiam sis kuv los yog los ua kom nej tau txoj sia uas yog tau lub neej uas zoo puv npo. Ntawm no yog Tswv Yexus hais na. Yog tub sab tuaj ces tuaj rhuav nej, ua kom nej puas tsuaj, kom nej txhawj nej ntshai, nej muaj mob muaj nkeeg xwb na. Tab sis kuv los ces kuv los pab kom nej dim, nej tau kev thaj yeeb, nej nyob tau, nej mus tau ntuj ceeb tsheej na. Tswv Yexus yog tus hais na. Es kom nej muaj txoj kev zoo siab puv npo hauv yus lub siab no na. Amen. Kuv yog tus tswv yug yaj. Tswv Yexus nws yog tus tswv uas yug cov yaj ntawd uas zoo. Tus tswv yug yaj uas zoo yeej txaus siab hlo muab nws txoj sia los theej nws pab yaj. Tswv Yexus qhia txog txoj kev hlub ntawm Tswv Yexus, nws los rau lub ntiaj teb ntawm no, neeg ntiaj teb yog nws pab yaj. Es nws zoo siab los tuag saum tus ntoo khaub lig theej neeg ntiaj teb lub txhoj. Nws qhia txog kev hlub rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb cov uas yuav ua xib hwb, kom peb muaj txoj kev hlub li no. Nco ntsoov, nqe 12, tus uas raug luag ntiav tuaj xwb, nws yeej tsis yog tus tswv yug yaj, thiab pab yaj ntawd los yeej tsis yog nws li. Thaum nws pom hma tuaj, nws yuav tso tes khiav thiab tso pab yaj ntawd tseg, ces hma yuav muab pab yaj ntawd tom, ces pab yaj ntawd yuav tawg thiab khiav ncaim mus ua sab ua sua tag. Nej pom los? Tswv Yexus qhia hais tias tus xib hwb uas yog luag ntiav tuaj ua hauj lwm saib pawg ntseeg xwb ces nws tsis hlub pawg ntseeg ntawd, ces nws tsis yog pawg ntseeg ntawd tus tswv, ho nws luag ntiav tuaj xwb ces nws tau nyiaj li, nws ua raws li ua nws cov nyiaj xwb. Ces muaj mob muaj nkeeg lawv hu nruab hnub los yog nws khoom mas mus, tsis khoom nws tsis mus. Hmo ntuj nws tias, o, kuv pw lawm ces kuv tsis muaj sij hawm tuaj, ces nws tsis mus pab lawv tim hoo maum thiab. Ces nws tso pawg ntseeg tseg ces pawg ntseeg tsis tau kev vam khom, tsis tau kev tab cuab lawm lawv txoj kev ntshaw. Ces yog li no ces nws tsis quav ntsej quav tshauv rau qhov tias nws ua nyiaj xwb ne, nws tsis yog ua kom lawv dim ne, nej paub los? Tsis yog los cawm lawv hlub lawv tiag tiag ne. Ces nws tsis tau nyiaj ces nws chim, nws tau nyiaj nws mam ua xwb ces qhov no yog qhov teeb meem. Qhov no yog hais rau peb cov xib hwb na. Nej paub los? Cov xib hwb ntiav nyiaj mus kawm los mus es tau nyiaj ces lawv coj li no xwb tiag. Nco ntsoov li no. Es peb yog ib tug xib hwb lawm, peb yuav tsum hlub pawg ntseeg, hlub kom kawg peb lub siab lub ntsws. Ua li Tswv Yexus qhia na. Zaum no peb mus rau lub ntsiab lus tias nws pab peb dawb xwb na. Tus tswv yug yaj zoo los pab peb dawb dawb xwb na. Tus xib hwb uas coj li Vajtswv txoj lus ces uas zoo no ces nws pab dawb dawb xwb, nws tsis yuav ib qho dab tsi li. Es nej hlub li cas, nej hlub nws ces nws tau noj, nej tsis hlub ces tsis tau noj los nws tsis tu siab rau nej. Rau qhov nws yeej txaus siab ua tes hauj lwm ntawd tsis ua rau koj rau kuv rau nej rau peb, tab sis ua pab koj pab kuv pab nej pab peb rau peb tus Tswv Yexus Khetos. Nws yeej paub tseeb tias thaum kawg nws yuav tau nqi zog los ntawm Tswv Yexus Khetos. Hnub uas Tswv Yexus Khetos rov qab los rau lub ntiaj teb ntawm no nws yuav tau tej txiaj ntsig uas nws ua ntawd. Es tsawg tus hlub, tsawg tus pom, tsawg tus hlub los cov ntawd tau nqi zog tib yam nkaus no na. Nej pom los? Yog li ntawd nyob peb mus saib nyob rau hauv Titus tshooj 3 nqe 5 mus txog nqe 8 na. Vajtswv tau cawm kom peb dim tsis yog vim ib yam twg ib yam zoo twg uas peb tau ua los. Thaum peb tus Tswv cawm peb no tsis tias peb txawj ntse ntse peb ua tau nyiaj tau kub ntau ntau nws thiaj pab peb no, nws thiaj li cawm peb no na. Tiam sis yog vim nws txoj kev tab cuab, nws txoj kev hlub xwb. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv yog tus uas tau muab peb lub siab ntxuav dua tshiab, ntxeev dua siab tshiab thiab pub kom peb muaj dua lub neej tshiab. Twb yog li no kuv thiaj tias nej rau niam dej xwb ces nej tso kev txhaum kev txhaum tseg xwb, nej lub siab tsis tau hloov no na. Nqe no ne twb hais li no ne. Ces yog nej rau niam ntsuj plig ces tus ntsuj plig kuv tab tom tham ntawm no yuav hloov koj lub neej, hloov koj lub siab ua lub siab tshiab. Nej pom los? Yog thaum hloov ua koj, muab koj thiab kuv nej thiab peb hloov ua lub siab tshiab lawm ces peb lub neej raug hloov ces peb thiaj yog Vajtswv tug lawm na, peb yog Tswv Yexus cov me nyuam lawm na. Nco ntsoov, Vajtswv pub Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv rau peb yam puv npo los ntawm Yexus Khetos uas yog peb tus Cawmseej ne. Yog tias peb tsis ntseeg tsis ua raws Tswv Yexus qhia ces Vajtswv tus Ntsuj Plig puas yuav pub, puas yuav pab peb, puas yuav pub peb kom peb muaj txoj kev ntseeg puv npo, es txoj kev hlub puv npo, txoj kev zoo puv npo, txoj kev dawb huv puv npo? Yog peb tsis ntseeg Tswv Yexus qhia ces peb yeej tsis muaj ib hnub tau tus Ntsuj Plig no li. Nco ntsoov, tus Ntsuj Plig no yog leej twg tus? Tus Ntsuj Plig no yog Tswv Yexus Khetos Naxales tus ntag, uas tau hais txog nyob rau Vajtswv txoj lus Kalatias tshooj 4 nqe 6 tau hais tias, kuv muab kuv tus Tub tus Ntsuj Plig tso rau hauv nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apas txhais tias Txiv. Tsoom kwv tij phooj ywg cov nkauj muam Yexus hlub, qhov tseeb tshaj plaws kuv xav kom peb nyeem Vajtswv txoj lus na. Vajtswv txoj lus tau sau tseg hais tias muaj peb yam uas tseem ceeb kawg nkaus nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Tab sis yam ib yog kev ntseeg, yam ob yog kev cia siab, yam thib peb no yog txoj kev hlub. Tab sis txoj kev ntseeg thiab txoj kev cia siab ib hnub yuav ploj mus, tab sis txoj kev hlub yuav nyob mus ib txhis. Ces kuv coj peb saib seb ua cas xwb Vaj Pov qhia tias txoj kev hlub yog cov txoj yuav nyob mus ib txhis. Nej mus saib Tswv Yexus 12 tug thwj tim, nws muaj txoj kev hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li. Yog li nws txoj kev hlub txawm yog lawv tuag raug ntaj raug hmuv raug muab tua tsim txom tuag los lawv txoj kev hlub tseem nrog peb nyob niaj hnub niam no. Nej pom los? Lawv mus nrog Vajtswv nyob lawm, tab sis lawv txoj kev hlub hauv ntiaj teb no tseem nrog peb nyob, tseem ua ib tug qauv rau peb kawm, ua ib tug qauv rau peb yoog, ua ib tug qauv rau peb pom. Qhov no ntag cov kwv tij, kom lawv tawm nws, nqe 7 na, kom los ntawm nws txoj kev hlub ntawd, peb thiaj yuav dhau tau mus ua neeg ncaj ncees. Yog tias peb tsis tawm los ntawm Tswv Yexus txoj kev hlub uas nws tus Ntsuj Plig pub rau peb ntawd na, mas peb yeej tawm tsis tau, dhau tsis tau mus ua ib tug neeg ncaj ncees li na. Kuv guarantee lossis kuv las pab kas tuas rau nej hais tias yog tsis tau rau tus Ntsuj Plig mas yeej tsis hloov, yeej ua tsis tau neeg ncaj ncees li. Vim li cas kuv qhia rau nej li no? Rau qhov tias kuv twb nyob rau ntawd 29 xyoo 5 lub hli 21 hnub 6 lub 6 hli mus thiab 21 2009. Kuv twb ua tsis tau ne, nej los yeej ua tsis tau ib yam kuv thiab. Kuv ntseeg li ntawd. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv yus lub siab, nyob hauv kuv lub siab lawm ces kuv mam hloov tau, nej los ib yam nkaus. Yog li no peb cov muaj Ntsuj Plig peb tsis tas yuav cem, tsis tas yuav foom, tsis tas hais tsis zoo thuam cov uas tsis muaj Ntsuj Plig, rau qhov thaum peb tsis tau muaj Ntsuj Plig peb zoo ib yam li lawv thiab. Nej pom los? Thiab thiaj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas peb cia siab rau. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis nyob rau hauv peb, peb tsis mloog Tswv Yexus lus, peb tsis ua li Tswv Yexus qhia ces tus Ntsuj Plig ntawd tsis nyob hauv peb lub siab ces peb yuav dhau tsis tau ua haiv neeg ua coj ib lub siab tshiab, hloov dua peb lub neej tshiab, ces peb yuav tsis tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis li na. Peb txoj kev cia siab ntawd yeej tsis tshwm sim li na, nej pom los? Yog peb muaj li ntawd lawm mas peb thiaj li yuav muaj tau txoj kev cia siab tias txoj sia ntev dhawv mus ib txhis no uas peb cia siab ntawd peb yuav tau los no. Hnub Tswv Yexus rov qab los nws yuav muab qhov ntawd rau peb ntag no na. Amen. Tej lus no yog lus tseeb, cov lus kuv qhia ntawm no yog lus tseeb rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb hmo no na. Kuv xav kom koj qhia kom hnyav txog, hnyav zog txog tej no, rau qhov Vajtswv yeej xav kom kuv qhia kom hnyav tshaj qhov no rau nej na. Kuv thiaj qhia li no na, kom cov ntseeg Vajtswv thiaj yuav kub siab siv lawv lub sij hawm los ua tej yam zoo, kom nej thiaj li kub siab. Nej cov ntseeg ntawm ces nej kub siab tias, o, xib hwb Vaj Pov twb qhia li ntawd ces peb yuav tau ua li na, yog peb tsis ua ces peb tsis tau. Ces nej sib zog ntseeg Vajtswv, nej hlub Vajtswv tshaj qhov qub thiab no na. Ces nej dim li xwb thiab. Nej tsis ntshai tej nyuag npau suav, tsis ntshai tej nyuag mob ua dog ua dig li lawm na. Amen. Uas yog tej yam uas muaj qab hau thiab muaj nqis rau txhua tus, ces nej yuav mob siab ua tej yam nej ua ntawd, tsis yog tej yam nej ua es tsis zoo, tab sis tej yam nej ua muaj qab hau thiab tseem ceeb rau txhua tus neeg tib si. Yog thaum lawv tuaj pom koj lawm ces tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog li cas? Koj rau rau siab ntseeg, koj ua li Tswv Yexus qhia, Tswv Yexus hais, Vajtswv foom koob hmoov rau koj, ces koj yog ib tug thaum ub piv txwv na, ib tug cuaj cuaj khaum, piv txwv li ntawd xwb os. Tab sis thaum koj Vajtswv tus Ntsuj Plig muab koj hloov tshiab ces koj cia li mus mloog lus tsis cuaj khaum na, neeg siab dawb dawb siab loj loj dav dav lawm na, tsis nplaum lawm na. Ces twg twg tuaj los koj twb tsis muaj los koj cia li pab li lawm no, pab noj pab haus lauj, pab muaj nyiaj txiag los pab lawv lauj, ces lawv yuav xav tsis thoob rau koj. Lawv tias, Wow, cas tus niam tsev no los tus txiv tsev no thaum ub nws coj txawv kawg lawm, nim no cas nws yuav coj tau siab loj ua luaj li ntawd. Ub, coj zoo kawg nkaus li na, coj zoo li no ntshe tus no muaj Vajtswv os. Ces lawv yeej paub lawv ces thaum lawv muaj kev nyuaj siab ces lawv tias, Kawg mus ntsib tus no xwb lauj, tus niam tsev no xwb lauj, mas nws thov rau yus mas yus thiaj muaj kev kaj siab li ntawd lauj. Ces lawv xav tuaj nug koj ntag, lawv siv ib lub sij hawm tshwj xeeb tuaj nrog koj tham ntag na. Ua cas thaum ub koj twb tsis coj li no, koj twb yog ib tug neeg uas muaj mas muab, tsis muaj tsis muab, cas tsis nrog koj siab zoo tag npaum no, koj cia li pab es nyiaj los koj cia li pab es mov noj koj cia li pab rau peb li os. Es yog li cas tiag tiag? Ces thaum ntawd yog koj sij hawm los mus qhia txog tus Ntsuj Plig nyob koj lub siab tshoov koj es hloov koj ntawd ntag lauj. Ces qhia tas rau lawv ces lawv quaj kiag li na, ces lawv los cuag tus Tswv ntag. Ces thaum Tswv Yexus rov qab los rau lub ntiaj teb ntawm no ces koj tau koob hmoov lauj, koj tau nqi zog lauj. Nej pom los? Qhov no ntag qhov peb yuav tau ua. Tsis yog peb ua tsis tau dab tsi na. Tej zaum nej ntsia ntawm tus neeg mas tsis pom dab tsi, tab sis Vajtswv khaws cia tag lawm na. Nej pom los? Tus tim tswv uas nrog koj nyob txhua txhua lub sij hawm ntawd nws sau cia tib si na. Twb yog li no, zaum no peb txav rau qhov uas qhia txog tus Tswv uas ncaj ncees. Zaum no kuv qhia txog tus Tswv uas ncaj ncees. Nyob no 20 tshooj 145, nqe 17 mus txog 20 na, nws hais li no: Tus Tswv yeej ncaj ncees rau txhua yam uas nws ua. Txhua yam uas tus Tswv ua rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb mas ncaj ncees kawg nkaus li. Rau qhov nws tsis saib ntsej saib muag, tsis saib kom ob tug no mas tsim nyog, tus no tsis tsim nyog, nws tsis ua li ntawd, nws saib rau hauv koj lub siab. Nws ua txhua yam los ntawm txoj kev tab cuab, nws ua txhua yam los pab koj nkaus xwb, kom koj muaj kev kaj siab xwb, muaj txoj kev thaj yeeb puv npo xwb. Amen. Nws nyob ze txhua tus uas thov nws. Yog koj thov nws, thov nws, thov nws ces nws nyob ze koj, nws pab koj ntag. Amen. Uas yog thov los ntawm lub siab ncaj ncees, koj thov nws koj siab ncaj ncees tias, tus Tswv, kuv txhaum plaub no, kuv hais lus tsis zoo rau tus no, tus txiv tsev los tus niam tsev no, koj hlub kuv, kuv thov koj zam txim kuv lub txim na, kuv los lees txim rau koj na. Ces nws zam txim rau koj, rau qhov nws pab koj vim koj ncaj ncees, koj lees rau nws ne. Ib yam li piv txwv tias koj muaj ob tug me nyuam, ib tug mas mus ntaus lawv, mus xuas pob zeb txawb lawv tau ntshav leej vog, nws tias tsis tau ua li. Ho ib tug mas nws mus ib nyuag kov tej tus me nyuam ntxhais, tus me nyuam ntxhais no quaj xwb mas, nim no koj hais tias ua cas nws quaj mas nws tias, txiv, twb yog kuv mus ib nyuag kov nws xwb nws ces quaj. Ho tus koj nws twb xuas pob zeb txawb lawv ntshav tau tau ntshav liab vog los koj hais nws, nws tsis tau no, koj puas pab mas? Tsis pab. Ua koj tsis tau txawb ua cas lawv taub hau to, koj txhob dag na, koj mas nplawm na. Yog muaj ib co niam tsev thiab cov txiv tsev mas yus tus me nyuam twb tsis tsim txiaj, twb mus ua neeg phem los yus tseem tias zoo zoo kawg nkaus li mas kuv tus me nyuam tsis tau dab tsi kiag, lawv lam muab ntes kaw xwb. Tab sis twb yog txhoj pob ntag, tsis tsim txiaj ntag. Es yus txhob pab qhov phem, tab yus txhawb rau qhov zoo, yus tshem qhov phem tawm. Yog koj tus me nyuam tsis tsim txiaj, koj tias me tub, txhob ua li ko, ua li ko kuv tsis pab koj thiab, ua li ko tsis tau, Vajtswv tsis muab koob hmoov rau koj na. Kom nws ntshai, nws tsis ua ntxiv lawm na. Ho koj nws ua los koj tseem txhawb txhawb tias luag tuaj hais tias koj tus tub twb xuas pob zeb txawb kuv tus me nyuam ntshav taub to ntshav liab vog no, seb koj ua cas los yus tias, a, kuv hais nws, nws tsis tau ua a, nws tsis tau txawb a, cas nej tsis ntes nws tes mas, nej pom nej tsis ntes mas, ces koj yuam kev. Ces koj tus me nyuam tias kuv txiv twb pab kuv ces lwm zaus kuv yam txawb ntxiv, ces koj ua tus koj yuav qhia tus me nyuam ntawd mus rau txoj kev tsaus ntuj. Nej pom los? Twb ho haus yam mab los yus tseem npog tias tsis haum li thiab. Ces koj tab tom txhawb koj tus me nyuam mus rau txoj kev tsaus ntuj. Tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, peb yuav tsum, peb ntseeg peb tus Tswv ncaj ncees, peb tsum ncaj ncees na. Nws hais ntxiv rau nqe 19, nws pub rau txhua tus uas hwm nws, nws pab nws pub nws txhawb rau txhua tus hwm nws, cov ncaj ncees hwm nws na. Raws li tej uas lawv ntshaw, raws li tej koj kuv peb ntshaw nws yuav pab peb, nws yuav pub peb rau peb ntag na. Nws hnov lawv tej suab quaj thov thiab nws cawm lawv dim, rau qhov peb nyuaj siab, peb quaj txog nws, peb thov nws, ces nws yeej cawm kom peb dim qhov kev nyuaj siab. Qhov ntawm no nws yeej cawm tau kuv ntau zaus kawg nkaus li lawm, tus Tswv no. Amen. Nqe 20, nws tiv thaiv txhua tus uas hlub nws, tiam sis nws yuav ua kom cov neeg siab phem raug kev puas tsuaj. Nej pom los? Cov hlub nws ncaj ncees thiab txo hwj chim rau ntawm nws mas nws hlub lawv, nws tiv thaiv lawv. Tsis hais kuv koj nej thiab peb zoo ib yam li ntawd. Tab sis cov neeg siab phem uas nws ua nws dag, nws twb ua phem los nws tsis qhia na, ces qhov no yog cov uas nws yuav tau kev puas tsuaj. Nws cem tus tod hais tus pem, nws mus dag rau nom rau tswv uas muaj muaj li ub li no lauj, ces nom tswv tuaj muab tus neeg ntawd tsim txom, yuav raug kev puas tsuaj. Nej ntsia zoo zoo na, puas xwb xwb os. Yeej tsis muaj leej twg dhia dhau tus Tswv ntawm no li na. Zaum no peb mus rau nqe hais tias qhuas txog tus Tswv uas zoo tshaj plaws. Qhov no kom peb txawj qhuas tus Tswv uas zoo tshaj plaws no. Tus ntawd yog leej twg? Tus ntawd yog Tswv Yexus Khetos Naxales ntag. Es peb hu tias Vajtswv Ntsuj Plig Txoj Lus, Tswv Yexus Khetos. Nyob rau ib Xwmtxheej nqe 29, tshooj 29 nqe 11 thiab 12 na. Ib Xwmtxheej na, ib co ces lawv tias Ib Xwmtxheej Vaj Ntxwv no, tab sis mas Ib Xwmtxheej, First Chronicle chapter 29, verse 11 to 12. Nws hais li no: Tus Tswv, koj yog tus loj thiab muaj hwj chim, muaj tshwm chim ci ntsa iab, yog tus uas zoo kawg nkaus. Rau qhov tus Tswv kuv tham ntawm no yog tus muaj hwj chim thiab lub chim ci ntsa iab uas zoo tshaj plaws, zoo kawg nkaus li. Tsis muaj ib tug li ntawd li lawm, nws tib leeg xwb. Thiab yog tus tsim nyog qhuas. Koj thiab kuv nej thiab peb tsim nyog qhuas tus ntawm no. Rau qhov ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid tsuas yog nws tib leeg xwb, tsis muaj lwm tus lawm. Amen. Nws yog tus ua tau muaj hwj chim loj tshaj txhua yam txhua tsav tag nrho huv si. Txhua tus vaj ntxwv, Vajtswv txoj lus thiaj tias nws yog txhua tus vaj ntxwv tus vaj ntxwv, txhua tus Vajtswv tus Vajtswv. Amen. Txhua yam uas nyob saum nruab ntug thiab nyob hauv lub ntiaj teb puav leej yog koj li. Ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid puav leej yog peb tus Tswv uas yog Tswv Yexus Khetos Naxales ntiag tug tag huv tib si. Yog nws nyob hauv koj, koj nyob hauv nws, ces ntuj ceeb tsheej yog nws li los yog koj li, yog ntiaj teb yog nws li los yog koj li, nruab tiv txwv yog nws li los yog koj li tib yam nkaus. Nej pom los? Thiab koj yog tus vaj ntxwv uas kav txhua tus huv tib si. Nws yog tus vaj ntxwv kav ib puas yam tsav, kav tej vaj ntxwv, kav tej vaj tswv txhua yam tag nrho tib si nyob rau nws qab tswj hwm tag nrho. Tus Vajtswv no tus kuv qhia rau koj thiab kuv peb hnub no ntag. Nyob rau nqe 12, kev muaj txiag nplua nuj thiab lub koob meej puav leej yog los ntawm koj los. Qhov koj yuav muaj txiag nplua nuj thiab koj muaj koob muaj meej yog los ntawm tus Tswv kuv hais ntawm no los xwb, tsis yog los qhov twg los. Amen. Koj kav txhua tsav yam los ntawm koj lub hwj chim, rau qhov nws kav ib puas tsav yam txhua yam tsav ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid yog los ntawm nws lub hwj chim. Thiab koj yog tus muaj peev xwm, muaj koob meej thiab hwj chim tau rau txhua tus. Rau qhov nws yog tus muaj koob meej muaj hwj chim, nws yuav pub rau leej twg los tus twg los nws muab tau tag nrho tib si. Tsis yog xaiv ntsej xaiv muag muab, tab sis nws pom zoo muab rau tus twg tus ntawd yeej tau. Twb yog li no thaum kuv thiaj qhia rau nej hais tias txawm yog kuv tab tom muab Vajtswv txoj lus ib tug niam tsev tsa hlo tias xib hwb kuv thov hais ob peb lus no ces kuv yeej tau tso rau nws hais. Ces Ces kuv mloog seb nws cov lus ntawd qhov tseeb yog qhov twg ces kuv khaws, qhov tsis tseeb thov Vajtswv tshem mus. Nej pom los? Amen. Zaum no peb mus saib nyob rau hauv lub ntsiab lus tias qhia txog cov xib hwb uas cev lus tseeb thiab cov uas cev lus cuav ho muaj kev sib txawv zoo li cas. Zaum no kuv qhia rau cov xib hwb uas, kom nej paub cov xib hwb uas cev lus tseeb thiab cov cev lus cuav no qhov sib txawv nyob qhov twg, nej thiaj paub no na. Peb mus saib 1 Yauhas tshooj 4 nqe 4 mus txog nqe 6. Nws hais li no: Cov me nyuam, nej yog Vajtswv cov me nyuam thiab nej twb tawm tsam yeej cov xib hwb cuav, cov xib hwb cev lus cuav lawm. Peb cov uas tawm tsam yeej cov xib hwb cev lus cuav ces yog cov uas lawv thuam ntsuj plig, lawv hais, thuam ntsuj plig, thuam cov lus hais txawv txawv, lawv thuam cov uas quaj rau Vajtswv, lawv thuam tias rau nws ntsuj plig rau hluav taws mas tsis tseeb, peb twb qhia tseeb rau lawv ne. Qhov tseeb nyob qhov twg? Peb nyob txoj lus ne. Kuv niaj hnub qhia nej nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6, nyob hauv Malakaus tshooj 16 nqe 15 txog 18, nyob hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 txog 17, nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16, nyob rau hauv Lukas tshooj 3 nqe 16 17, nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6. Li no xwb thiab. Li no xwb ces nej yeej cov xib hwb cuav li thiab. Nej pom los? Vim Vaj Ntsujplig tus uas nyob rau hauv nej tseem muaj hwj chim loj dua tus ntsuj plig uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nej pom los? Tus ntsuj plig uas nyob rau hauv koj thiab kuv peb lub siab nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6 ntawd mas nws muaj hwj chim loj tshaj tus ntsuj plig nyob lub ntiaj teb no. Tus ntsuj plig nyob lub ntiaj teb yog leej twg? Tus ntsuj plig nyob rau lub ntiaj teb ntawm no yog Ntxwj Nyoog na, tus ntsuj plig dub na. Twb yog li no thaum koj muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv koj lub siab lawm mas koj mus tsa tes thiab thov Vajtswv mas tus ntsuj plig dub nyob rau tus neeg ntawd thiaj tawm, tus neeg thiaj zoo mob. Vim yog tus nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej hauv peb no muaj hwj chim tshaj nws lawm. Nej pom los? Tej zaum nws ntsia koj, neeg ntsia koj, leej tib neeg ntsia koj mas yog ib tug niam tsev thiab tus txiv tsev qog qib, tab sis mas nws ntsia koj, tus dab nyob hauv tus neeg ntawd ntsia koj mas Tswv Yexus nyob hauv. Koj txhob khav tias, o, kuv mas muaj peev xwm kawg, kuv mas muaj ub muaj no, tsis yog. Yog tus ntsuj plig no tawm plaws tsis nyob hauv koj ces dab luag ntxhi xwb. Tab sis yog tus ntsuj plig nyob hauv koj ces dab quaj mos nyoos li ntag. Nej twb pom yav tas los ne, es thov Vajtswv es nyob nyob tim teb chaws Nyab Laj es ntsej muag o tag es nim no quaj mos nyoos. Nej pom los? Tej no teb kom nej to taub na. Cov xib hwb uas cev lus cuav ntawd yog neeg ntiaj teb ne. Cov xib hwb cev lus cuav ntawd ces nws kawm li ntiaj teb kawm xwb ne, mus kawm tom tsev kawm ntawv 4 xyoos ces tas li 45 txhiab yog nws keej, yog nws tsis keej tas 85 txhiab dollar. Ces nws los ua raws Vajtswv, raws nyeem Vajtswv txoj lus thiab nws tsis ntseeg raws li Tswv Yexus hais li na. Nej pom los? Lawv tsis qhia li kuv qhia no ne. Lawv qhia neeg ntiaj teb txoj kev txawj ntse xwb ne, ces qhia neeg ntiaj teb qhia xwb. Vajtswv txoj lus tias vim li ntawd, vim li ntawd lawv thiaj qhia txog tej uas yog ntiaj teb zaj xwb ne. Qhia txog ntiaj teb zaj, tsis kam qhia rau ntsuj plig rau nws hluav taws kom lub neej hloov hais lus txawv txawv. Lawv tsis kam qhia tej ntawm no li na, nej pom los? Vajtswv txoj lus twb hais qhov no ne, thiab neeg ntiaj teb thiaj nyiam mloog lawv qhia. Rau qhov lawv qhia li no xwb ces neeg ntiaj teb nyiam xwb tiag. Rau qhia li ntiaj teb qhia ne. Ho xwb Vaj Pov tsis qhia li ntiaj teb qhia na, kuv qhia raws txoj lus na. Ces lawv tsis nyiam kuv xwb, yog koj qhia raws txoj lus lawv yeej tsis nyiam koj tib yam nkaus, tsis hais nyob teb chaws twg ib yam nkaus. Qhov lawv tsis nyiam ntawd tus dab nyob hauv lawv tsis nyiam koj ne, npau taws rau koj ne. Tiam sis peb yog Vajtswv cov me nyuam, tus uas paub Vajtswv yeej mloog peb qhia ne. Tus uas nws muaj Vajtswv tiag tiag, ces peb qhia nws yeej ntseeg, nws mloog peb hais na. Tus uas tsis yog Vajtswv li me nyuam yeej tsis mloog peb qhia, rau qhov tus uas tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob rau nws, nws tsis yog Vajtswv ib tug me nyuam, peb qhia no ces nws tsis nyiam nws khiav, lossis nws tawm tsam peb los tej zaum dab tawm cia li vau rau ntawd. Nej pom los? Vim li no peb thiaj paub hais tias tus ntsuj plig tseeb thiab tus ntsuj plig cuav txawv li cas. Nej pom los? Yog tus ntsuj plig cuav ces koj qhia no seem ua Vajtswv txoj lus tiag tiag ces nws nyob tsis tau ces nws khiav ntag lauj. Ces koj paub kiag tias tus no muaj tus ntsuj plig dub ntag no na. Ho tus muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tiag koj qhia ces lawv tsa suab hlo quaj hauv ntag. Rau qhov tus ntsuj plig nyob hauv koj thiab nyob lawv los tib tug xwb ne. Nej pom los? Amen. Peb koom siab kuv thov Vajtswv xaus rau qhov no. Haleluyas, me nyuam tus Tswv, ua koj tsaug. Tej lus uas me nyuam hais tawm tuaj yog koj li, cia mus nkag rau lawv txhua tus lub hlwb hau kom lub qhov muag pom qhov tseeb, qhov ncauj txoj kev, koj txoj lus ciaj sia, lawv paub ntseeg hnov qhov zoo, yuav cawm tau lawv los rau koj lub teb chaws, koj lub ntuj ceeb tsheej rau txoj sia no mus ib txhis kuv tus Tswv. Yam uas tsis yog koj li tawm me nyuam lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas, txhob pub nkag tus hlwb hau, ua koj tsaug. Es txhua yam txhua tsav tiav log no muab fij thiab cia Tswv Yexus Khetos lub npe, koj ib leeg tau koob meej. Amen. Ok, peb muaj lus nug qhov twg, peb tsis nkag siab qhov twg, nej nug kuv tau na. Ok, yog nej nkag siab lawm ces tsis tas nug kuv li.